Buset dah, Roma-Roma nih ya temen kalau ngeliat gua pada kabur, pada takut mati shooting. Men Bendi doang yang nemenin gua. Pada ngapa sih? Pada ngapa? Romannya, pada takut. Apa masuk ke YouTube? Kali aja ada produser bisa dipanggil kita ke TV, bisa masuk TV kita. Dekat TV kecil juga bisa masuk kita ke situ. Tuh, sekarang mah zaman canggih. Ah, teman-teman pada tega-tega banget kita datang pada kabur. Udah ngapain tau pada kabur, pada takut shooting katanya. Malu katanya tampil YouTube. Dasar teman-teman pikiran pada aduh cetek-cetek banget dia mah pikirannya. Takut. Kalau ketemu Medi baru kita takut. Lah ini apa kita masuk YouTube, dilihat orang banyak. Kali aja katanya dia ilah tuh orang katanya bisa kali ya dimasukin TV tuh, dimasukin TV dijejelin kali itu. Buset deh, bisa betul. Ah, oh sekarang mah bocah ngapa ya pada begitu ya. Ya ilah lo. Kita kemarin cuma numpang ngopi. Pengen bikin adegan kopi sebenarnya ngopi. Men bocahnya kagak, men Bendi doang nemenin. Bendi juga kagak mau katanya bener. Cuma gua pas paksa aja ini biar dia mau nemenin gua. Cengar-cengir doang, kadang cemberut, kadang cengar-cengir, kadang cemberut, cuma main handphone tuh. Gini nih kita mah, tuh begini beritanya. Kita bikin pada kabur. Tuh, Bendi aja ngomong kagak mau ngomong, katanya males gua mah, katanya malu, malu tuh coba itu. Masuk YouTube malu, emang nyolong. Bener-bener anak zaman sekarang mah susah dibilangin pemirsa, susah diajak gaulnya, susah diajak main YouTube-nya. Ah, ilah.